Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 6 tarík Ogost 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé de Ruáingga bái boináindor muúntu duar aros loi cót cót Ruáingga masum mozlum maa boináin ókkolór moutor hóbor. Gotá háilla háñzoinná mogoribor thaimot Mongdu thoónor házar házar Ruáingga ókkol jan basaibólla Mog bagiye kotole am gorédde héttu doriyar sórot zai fana loibar kucíc loi góttu farattú niyoliyaré Mongdu thoónor fosím dhákottú doriyar háñsat zaiyaré házar házar Ruáingga masum mozlum ókkol, bura gura, maiyafuain morotfuain ókkol joma óiye dé thaimor mazé duniyai nuaçedde dórmo sára boro zalem Mog bagiye ottú dhoóñr hátiyar mari ekkuare 200 foijjonto Ruáingga ókkolóre cóhid gorí félaiyé. Éçe bútore beci masum baiccá ókkol, maiyafuain ókkol ar bura buri ókkol. Yar baade foñté gaçiyó becá beci zogorai diyé. Ehón foijjonto 17 ore lacóre tuwai faiyé, aró cót cót lac ókkol ikká uikká fori roiyé, ar farar manúicor lis mutabek 200 ore manúic tuwai nofadde asé. Duniyar tarikor mazé ekkán dolil boinné, Ruáingga ókkolóre kotol goittí honó hóuf sára, dhor sára, báf sára, zendilla mone hoó héndilla, zattú mone hoó te gorí fare, ziyán duniyar tarikor mazé Ruáinggalla bóliyaré misal boinné. Ehón duniyar ojudottú Ruáinggar nosolóre fúra félaibólla duniyaiye laisén diyé fangori Mog bagiré marar. Yar baade honó duniyaittú forók noforér, ar Ruáinggattú yó honó kualor sam foijjonto fíça noór. Siríf ekkána gorí dórót óileyó dekí baade ehón ehón foórai zargói. Ar goto raitta háñzoinná zendilla goríyaré Ruáinggar masum mozlum ókkolóre kotole am goijjé, dine Islamor kanun mutabek tuñí añí duniyaittú basi failleyó, mogor kiyamotor din honikké basi nofaijjúm. Ar ze maa boin ókkolóre cóhid gorí félaiyé, kiyóttu maa baf dunúzon giyégói, gura gura dudór masum baiccá duniyait baki táki giyégói. Ehón siríf tarálla Alla baade honó sáhara nái. Mori beccót moutor córbot, ettirac faní foijjonto ezzone arekzonoré dibolla furusot nofa, góttiya góttiya. Ar ze masum baiccá ókkol maa sára, baf sára ehón asé, íinoré hone sar, hon hálotot asé, ar areggúattu fuain suain beggún giyégói, siríf maa baf duizon táki giyégói, areggúattu arek dhilla, endilla hálotor mazé. Óit fare kiyamotor maçor mazé endilla azab, endilla tokolif noóibo. Ehón Ruáinggalla ze hálot óiye Arkanor mazé, hás gorí Mongdur mazé, honikkollói telifón gorí hóbor loibólla sailé kessú hoói nofarer, siríf sukór faní guzorani, nofsi nofsi, endilla hálotot. Yar baade ehóno lagatar Mog bagi Mongni farar mazé dhákottú asé, thaime thaime fáyar gorér. Yar baade 5 lombor Rekua Noyafarar hé dhákottú yó Mog bagi góille dé asé. Ar Noyafarar mazé ze Ruáingga ókkol asé, iíno ehón endilla dorbodor ói giyégói dé, endilla hálotot fori giyégói dé. Ítara honómikká lorasára goríbolla yó zaga nái. Ar Mog bagi góli góre góre manúic ókkolóre cek gorér, dhoilla bodhoilla dómki ókkol der, ar mobáil wagaira yó loi féler, ziín moutor hóbor foijjonto di nofaribó dé endilla hálot ói giyégói. Ehón foijjonto fura duniyait onora añára lak lak Ruáingga ókkol así, Ruáinggar lidar ókkol, ekthibis ókkol, taalim yafta elomdar ókkol, ehón honó uggúa intarnecenal dhoóñr midiyar mazé ekkán report foijjonto goríbolla bóliyaré kabel noó. Allahu alam, Allaye ki gunár sáza Ruáingga zatire der, ar eto boro imtihán Ruáingga zatittú lor. Aijjó 3 mac no, Búsdongor mazé eddine házar házar Ruáingga ókkolóre cóhid goríyaré, lak lak Ruáingga ókkolóre begór gorí, aijjó foórai nofare honikké, aijja Mongdur mazé cúru óiye. Ar iín beggúlunor zimmadar honnúa? Zimmadar tuwai sailé tuñí añí. Tuáñr añár zubanor zoriya, tuáñr añár hórkotor zoriya aijja e nobot aiyaré foóñiccé gái. Aijja hoyek mac lóti óiye dé Mongdur thoónor mazé hodún manúic Bangladecóttu Arkan azad goríbolla aiccí dé, tuáñrattú añáráre sáñt diya foribó héen hoi maincóre bicí dhoóñr dhoóñr gal ókkol maijjé, ar maincóre bicí dhoóñr dhoóñr dómki ókkol diyé, dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida goijjé. Gelde 2 macor bútore eén ekkán hálot ziyán nógoré dé nái, híin gorí baade Mongdur report mutabek ar duniyar hóbor battirir report mutabek goto 4 tarikor din lóti manúic íin háñzi giyégoi. Manúic íin háñzibar fúañti fúañti Mog bagiye Mongdur thoónor mazé endilla eggúa hámla goijjé, endilla eggúa kotole am goijjé, zibár Notija aijja dec duniyaiye Ruáingga zatiye beggúne deikké. Duniyar mazé ekkán dolil asé, Arkan azad goríbolla ze manúic Bangladecóttu Arkanot giyé manúic íine gelde 40 bosór lótiyaré ekbar kúabot foijjonto Arkanor azadi, Ruáingga koumor hók no deké. Aró dolil asé de Arkanor azadir nam dóre de manúic íinoré foijjonto duniyat táito no de, kotol gorí fúrai féle. Aró Ruáinggar bútore dhoilla bodhoilla fitna táibolla, Ruáingga honó ottór mazé hók no faibólla, zedún ducmon ókkol asé, iínoré hátot loi Ruáinggar hók tuiyaré, Ruáinggar azadi soóiyaré duniyar ojudot foijjonto fúrai féler. Gelde 8 bosóror bútore Bangladecór muhajiri Ruáingga kemor mazé ekkán misal tarik banaiyé, ze manúiccáye Arkanor azadilla Ruáingga koumor hókolla nam dóijje, manúic íbar ojud foijjonto no raké. Lasottu ai 9 Okthobor 2016 Arkanor azadilla lak lak Ruáingga ókkole kurbani diyé, lak lak Ruáingga ókkol hijrot gorí Bangladecót aiccé, tamam hijrot, tamam kurbani borbad di félaibolla. Gelde bosór 2023, 18 tarik Januari, Noman Land zero pointottú lóti zedún kucíc asé, ekkán ekkán beggún gorí saiyé, toó kamiyab no de yíanolla Arkanot zai fura teherikore borbad dibar kucícor mazé aijja e hálotot foóñsai diyé. Ehón beggúnottú ekki ekki ehsas ór, mogor wokto nái. Ze diyán moksód loi giyé, moksód din yían fura óiye, kessú malfottor faiyé, ar kessú bidiyo wagaira banai faijjé. Mumor mustokbelolla Arkanot giyé de yían dec duniyaré dahái faribólla. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.